Svim navijačima srećni novogodišnji i božićni praznici. Želim vam puno zdravlja, sreće i uspjeha u novoj 2022. godini. Ik wens jullie allemaal fijne feestdagen en heel veel geluk, liefde en gezondheid in het nieuwe jaar. Bedankt voor jullie support en dat het volgende jaar ons jaar mag worden. Bonne année à tous et meilleurs vœux pour vous tous. Merci de nous avoir supportés cette année et l'année 2022 sera violette. Violet, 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 violet. Liebe Fans, ich wünsche euch ein frohes neues Jahr, viel Gesundheit und viel Erfolg für die kommende Zeit. Ich denke, dass dieses Jahr unser Jahr wird. Srečno novo leto vsem skupaj. Želimo vam veliko zdravja, veliko lepih trenutkov, lepih spominov, sreče, veselja. V imenu cele ekipe najlepša hvala za podporo v tem letu. Verjamem pa, da bo leto 2022 naše skupno vijolično leto.